Makhluk èbâgi tello'. Bâdâ bi' Allah Ta'ala kèng èberri' akal, lo' èberri' napso, ropana malaèkat. Mèlana adâ' malaèkat amaksiat, karna coma akal malolo. Bâdâ kèng èberri' napso bi' Allah, embe', ajâm. Aro nyamana napso kèng taona ngakan, tèdung, asabbhâ, kè-sakè. Dâ' polè, kan napso. Karna adâ' akal embe'-embe' apa lo' todus kan, maghâllu akatho'an bân samacem. Buktèna rèng ghilâ molaè cabut akal bi' Allah, abhâkal nyabâ nyang orèng adâ' masalah. La manossa rè bi' Allah Ta'ala padâ èberri'. Makhluk engko' bi' kakè rè èberri' akal, èberri' napso. Èberri' akal, èberri' napso. Arèya sè salang tarèk, jhân salanjhâng. Ca'na ngakal yo' noro' engko' ibâdâ dâ' Allah. Ca'na napso jhâ' la-pola yo' noro' engko', noro' sètan. La mennang dâ' akal otabâ dâ' napso, tergantung bersèna atè. Kan dâri otak rè bâdâ sinar, senter kana'. Senter ka atè. La rèya terang senter rèya tergantung bersèna atè. Sajân kotor atèna, sajân bhurung senter. Sajân bersè atèna, sajân terang. Dhâddhi arèya, apa engko' bi' kakè mennang adâ' akal sè èdukung malaèkat, apa engko' mennang adâ' napso sè èdukung iblis? بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الاحتجاج بالقدر الذي يجريه الشيطان اللعين على ألسنة كثير من عامة المسلمين ففيه خطر كبير. Anapon dhinèng aghâbây alasan, aghâbây alasan kalabân pastè, alladzi kang pastè sè alakowaghi dâ' ka ladzi pasèra sètan sè èlaknat, attas lèsanna orèng bânnya', dhâri nya'-bânnya' orèng Islam, fa fihi khatarun kabir, maka panèka è dhâlem ihtijaj dhinèng kakabâtèran sè rajâ. Bâng dâ'emma mè' azina? Èpadâ'emma mon la pastè. Arèya lo' bisa. Manossa rèya lo' andi' kakowadhân, maghulâ tako' ka Allah, mon la pastè dâ' iyâ dâ'emma. Lo' ollè. Lo' bisa ètarèma amodal pastè rè, ta' kèngèng. Karna manossa andi' ikhtiyar. Ngartè, kana'? Sè èkoca' ikhtiyar kadhâriyâ. Dhâddhi lo' nèng ngoca' ma' dâ'emman, sè aghâbây noraka Pangèran, sè aghâbây sowarghâ Pangèran, sè mettè' kaangghuy amaksiat Pangèran. Iyâ. Tapè manossa bi' Allah èberri' ikhtiyar. Ya, conto. Bâdâ nasè' nyaman. Komel jhukonganna bârna. Ca'na napso kodhu èkakan. Arèya abis lebbi. Ternyata dhing la èopè'è sènga' ghulâ ngatèla' ghi' buru nèka bâdâ raconna. Jelas engko' sè ngakan buru. La buru engko' rè ikhtiyar nyamana. Mon la tao jhâ' rèya bâdâ racon èkakan, ya bunuh diri. Salana engko'. La satèya orèng la padâ. Allah Ta'ala, "Muhammad Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyaksè'è kaulâ mantep jhâ' Kanjeng Nabi rosorona Allah. Èsoro dâ'emma, èsoro madâpa' arèya jhâlânna sowarghâ, arèya jhâlânna noraka. Jhâ' la tao kakè jhâ' jhâlânna noraka, mè' ghi' lakonè, iyâ ka noraka ongghu. Ya, satèya bâdâ orèng ajhâlân ka tèmor. Sènga'-sènga' bâdâ jhurang, bâdâ jhurang è adâ'na, bâdâ jhurang è adâ'na. Arè kodhu ikhtiyar, abilu. Molaè lopot dâri jhurang. Mon terros, talobuk ongghu. Adâ' bijiyâ. Kanjeng Nabi la jelas, sènga' arè jhâlân noraka, jhâlân noraka sènga'. Ca'na neng Qur'an apa, Mas? Arèya orèng amaksiat rè bi' Pangèran koca', "Ulaika kal an'am bal hum adhal." Manossa rè padâ bi' hèwan, bahkan lebbi gendheng. Satèya embi' bâdâ olar ghi' buru. Aleccè'. Orèng amaksiat la tao jhâ' arè ka noraka mè' pagghun acem-cem. Arèya bi' ulama èpadâ'aghi bi' kor cocok ka napso, èentarè, padahal entara matè. Buktèna jhâjhâlâ. Jhâjhâlâ kor bâdâ ra'-tèra' èentarè, padahal rowa entara matè. Jhâjhâlâ palèng padâ omor, jhâ' adâ' kor pas kabbhi matè. Poko' bâdâ ra'-tèra' èentarè. Lo' tao jhâ' entara matè. Dhâddhi orèng sè amaksiat, wa' neng tèmor bâdâ tempatta judi. Tao jhâ' alako judi rè, noraka. Mè' lè acem-cem alako malolo. Arè manossa. Jhâ' manossa mon kadhung gendheng, mon kadhung rosak, lebbi rosak bi' hayawan. Jhâ' rèng dâ' iyâ. Manossa rèya èbâgi, makhluk èbâgi tello'. Bâdâ bi' Allah Ta'ala kèng èberri' akal, lo' èberri' napso, ropana malaèkat. Mèlana adâ' malaèkat amaksiat, karna coma akal malolo. Bâdâ kèng èberri' napso bi' Allah, embi', ajâm. Aro nyamana napso kèng taona ngakan, tèdung, asabbhâ, kè-sakè. Dâ' polè, kan napso. Kan adâ' akal embi'-embi' apa lo' todus, kan maghâllu akatho'an bân samacem. Buktèna rèng ghilâ molaè cabut akal bi' Allah, abhâkal nya-bânnya' orèng adâ' masalah. La manossa rè bi' Allah Ta'ala padâ èberri'. Makhluk engko' bi' kakè rè èberri' akal, èberri' napso. Èberri' akal, èberri' napso. Arèya sè salang tarèk, jhân salanjhâng. Ca' ngakal yo' noro' engko' ibâdâ dâ' Allah. Ca' napso jhâ' la-pola yo' noro' engko', noro' sètan. La mennang dâ' akal otabâ dâ' napso, tergantung bersèna atè. Kan dâri otak rè bâdâ sinar, senter kana. Senter ka atè. La rèya tèra'an senter rèya tergantung bersèna atè. Sajân kotor atèna, sajân bhurung senter. Sajân bersè atèna, sajân tèra'. Dhâddhi arèya, apa engko' bi' kakè mennang adâ' akal sè èdukung malaèkat, apa engko' mennang adâ' napso sè èdukung iblis? Iyâ, mon kotor, mon ko' bâlâ, cè' bhutona orèng mabecce' atè ghâllu. Mon la atèna bersè kabbhi, apètè' saè kabbhi. Sè mata noro' bersè, sè tanang noro' bersè, sè colo' noro' bersè. Dhâddhi orèng car-kalacèr ro kèng atèna jhuwa sompet. La, sabâgiyân ulama manossa èbâgi empa'. Sè tello' ghi' bhuru, pas bâdâ bi' Allah kèng èberri' dengghi. Lakona kèng sak-ngorosak orèng ghu bâdâ polè. Dengghi apa? Ajiyâ ngala' ajinna iblis, sètan. Rèya. Dâ'remma ihtijaj bil qadar, wa huwa anna ahadahum idza qila lahu wa qad taraka ba'dal wajibat aw fa'ala ba'dal muharramat, lima fa'alta dzalik wa khalafta amrallahi wa rasulih? Fayaqul, "Dzalika muqaddarun alayya wa maktubun wa maqdiyun," yu'dziru bidzalika nafsah. Bahwa dinè ihtijaj, aghâbây alasan, jhâ' saongghuna sala sèttongnga katsirin min ammatil muslimin, bilâ èkoca' lahu dâ' ahaduhum, ongghu adhingghâl ahaduhum dâ' sèttengngana kawâjibhân lo' abhâjâng, Au fa'ala ba'dal muharramat, atabâ alako dâ' satengngana bhârâng sè èharammaghi, arasanan. Èkoca', "Lima fa'alta dzalik?" Kanapa-napa alako sampèyan? Dâremma mè' alako sampèyan dâ' panèka? Tarkul wajibat bi ba'dul muharramat. Wa khalafta amrallah, bân nola' ajinna sampèyan dâ' parèntana Allah bân utusanna Allah. Fayaqul, maka ajâwâb ahaduhum, "Dzalika muqaddarun alayya." Dhinèng ka'dissa' panèka èpastè dâ' kaulâ, wa maktubun, bân ampon ètolès, wa maqdiyun, bân èpastèyaghi. Dhâddhi la lo' bisa. Yu'dziru bidzalika nafsah. Aghâbây alasan ahaduhum bidzalika kalabân ka'dissa' dhâbu, kalabân ka'dissa' dzalika muqaddarun, nafsahu dâ' abâ'na ahaduhum. Wa yarfa'ul haraj anha, bân ngèlangaghi ahaduhum dâ' kadusaan anha dâri abâ'. Wa yahtajju 'ala Allahi ta'ala, bân aghâbây alasan attas Allah Ta'ala, alladzi kang Allah, lahu panèka kaanḍi Allah, al-hujjatul balighah, dhinèng hujjah, dhinèng debbhâdhân hujjah sè sanget, 'ala jami' khalqi, kèna mennang. Pala Allah cangko' bi' kakè ka lao', mon ca' Pangèran ghâriyâ, pagghun kadhâjâ, Kè. Pagghun ko' nyengka, mon bi' Allah lè pastè talobbhung arè dâmma. 'Ala jami' khalqi, attas sadhâjâna makhluk Allah fi kulli hal, tèngka, è dâlem saghâlâ tèngka. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Kèngaè. Lo' èparèksanè Allah dâri bhârâng sè alako Allah, wa hum yus'alun. Hum dhinèng manossa panèka èparèksaè. Enga'. Dhâddhi ta' bâdâ. Apa kè' mè' ghi' ibâdâ, Pangèran lo' bhuto dâ' tang ibâdâ. Iyâ la. Pokokna iyâ, nah. Allah lo' bhuto, kèng engko' sè bhuto. Ko' bi' kakè sè bhuto. Allah. Adâ' yâ. "Wa man asa'a fa 'alaiha." Aduh. "Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." "Man 'amila shalihan falinafsih." Orèng sè alako beccè' abâli manfaatta ka abâ'na dhibi'. "Wa man asa'a fa 'alaiha." Orèng sè dhân-bâdhân, iyâ abâli ghi'. Ta' bâdâ ca'na rèng Madhurâ, orèng nèka pacang lakon lèkol-pèkol dhibi' lerres. "Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Dhâddhi, mon Allah nyèksa, ponapa Allah zalim? Enjâ'. Padâ bi' engko' kakè andi' ajâm. Èpakamma bi' kakè ajâm? Jhuwâl iyâ, bâgi orèng iyâ, bellè iyâ. Apa mon èbellè engko' zalim? Enjâ'. Apa engko'? Adâ. Pa-apa rè andi' Pangèran kabbhi. Iyâ, apa ca'na Pangèran? Jhâ' nya-tanya'aghi. Sè tanya engko' bi' kakè. Bhender apa enjâ', Pak? Ya. Wa aqulu, ngoca' kaulâ, "Inna qaulal 'asi hadza a'dhamu min ma'siyatih." Songghuna oca'na orèng sè ama'siyat panèka, panèka lebbi rajâ tèmbhâng bi' ma'siyat orèng. Pettana orèng sè ngajhiyâ, dusana lebbi rajâ bi' ma'siyat. Wa aktsaru dararan alaihi fi dunyahu wa akhiratih. Bân lebbi bânnya' kabahayana alitas asi è dhunnyana orèng bân akhèratta orèng. Li'anna ma'na hadzihil maqalah yadullu min shahibiha idza qalaha an i'tiqadin batin ala tazalzuli qawaidi dinihi min asliha. Karna saongghuna ma'na panèka pangocap, anoduwaghi dhâri sè andi' panèka pangocap, idza qalaha, bilâ ngoca' orèng dâ' panèka pangocap, an i'tiqadin batin, dhâri i'tiqad, an i'tiqadin batinin, dhâri i'tiqad è dâlem, mon sampè' ka atèna ngoca' nèka, anoduwaghi attas ginjungnga dhâsar aghâmana orèng dhâri pokong hadhil maqalah. Arè kèng la aka èterrèk rok. Famata yatubu hadzal 'asi, maka bilâ sè atobhât panèka orèng sè ama'siyat? Ajâ kalo arassa sala la. Yâ, mayu padâ makana mon lebbi Pangèran èpettè' dâ' iyâ. Orèng kadhi lo' kèra tobhât. Wa mata yandamu ala fi'lil qabih. Bilâ sè kasta attas lakona orèng sè jhubâ'. Wa mata astaghfiru min, bilâ sè nyo'ona sapora minhu dâri dhâ' orèng jârèya, dâri fi'il qabih. Wa huwa la yara lahu fi'lan, wa huwa dhinèng orèng lo' ngatèla' orèng lahu dâ' ka fi'lil qabih, fi'lan dâ' kalakowan. Yâ, nga' arsa lo' alako, wa yara annahu majburun maqhur. Bân nèngalè orèng sangkona orèng panèka èpaksa, torè paksa. Lèpètè Allah, laisa lahu ikhtiyarun wala qudrah. Tadâ' kandhi orèng ponapa pamèlèyan, wala qudrah bân tadâ' kakabâsaan. Wa hadza huwa bi ainihi madhhabul Jabariyah. Dhinèng panèka i'tikad, huwa dhinèng hadza, kalabân kahana hadza, panèka madhhab kaum Jabariyah. Wa hum firqatun minal mubtadi'in fid din. Hum dhinèng Jabariyah nèka kalompo' dâri orèng sè model-model baru è dâlem aghâma. Yaqulun bi adamil ikhtiyar, padâ ngoca' kalabân tadâ' ikhtiyar. Dhâddhi orèng salamet kabbhi. Ala diddi ma naquluhul Mu'tazilah. Ala ma ta' ya, taquluhu ya. Hah? Ta' apa nun? Taquluhul Mu'tazilah. Attas labâna bhârâng sè ngoca' hudâ bhârâng bhâsana kaum Mu'tazilah, sabhâligghâ. Wa hum firqatun ukhra min ahlil bid'ah. Wa hum dhinèng Mu'tazilah panèka sakalompo' sè laèn dâri ahli bid'ah. Wa mu'taqidu ahlil haqqi was sunnah wal jamaah wasatun baina hatainil firqatain. Dhinèng i'tikad ahli sè lerres bân ahli sunnah wal jamaah panèka dheng-seddheng è antarana panèka duwâ' kalompo' duwâ'. Wa huwa kama qala ba'dul ulama, wa huwa dhinèng mu'taqidu ahlil haqqi, akadhi sè adhâbu satengngana ulama, kharijun min baini farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisyaribin. Kalowar dâri è antarana calèthong sè koca' farthin, ya kana' calèthong è dâlem perro' embe' jâ. Sè dâlem perro' jâ, lèthong sè ghi' bâdâ ghi' lo' kalowar, res farth. Wa damin bân dârâ, labanan makalowar dâ' apa? Dâ' susu sè mornè, sa'igan sè seggher, lisyaribin, dâ' ka orèng sè ngènom. Wa mu'taqidu ahli sunnah, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.